إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana wa yudha'ifahu lahu adhafan katsira. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, ma ja'alallahu waliyan illa 'ala sakha'i wa husnul khulqi aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Itu membaca alhamdulillah, hati ingat bahwasanya segala nikmat, segala kekuatan, segala apa yang bisa membuat kita menggerakkan diri kita ini untuk sembahyang ini hanya semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita gunakan semua nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Itulah ujar Imam Ghazali yang namanya syukur. Syukur di mulut membaca alhamdulillah, syukur di hati yaitu ingat bahwasanya kadada danang lain hakikatnya yang memberikan kita taufik, memberikan kita hidayah, membangunkan kita, maulah kekuatan sehingga kita kawa turun ke masjid ini, itu semuanya hanya Allah Ta'ala. Hati kita yakin semuanya Allah. Adapun aku cuma dengar azan, orang tadi bangun jar, aku jadi anu aja apa, nah itu jadi aku ini itu sababnya aja. Tapi semuanya yang menggertik hati kita itu Allah. Artinya jatuhan ikam subuh nih sembahyang di masjid pasti terbangun sudah, pasti kau bangun. Nah, yang memberikan itu semua Allah. Nah, hati kita itu hitungannya syukur di hati. Syukur anggota bang, apa jadi Imam Ghazali? Syukur anggota badan, yaitu nang kita gunakan napa-napa haja nikmat-nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala, kesehatan, ya Allah, lapang. Nah, waktu-waktu kita nih ada kekosongan nih. Nah, kita isi lawan ibadah, hanya mencari ridha Allah. Nah, itu ngarannya syukur anggota. Jadi muntung alhamdulillah, hati ingat Allah, kemudian nikmatnya kita bawa beribadah. Nah, jadi lengkap itu sudah. Maka janji Tuhan, la in syakartum la azidannakum. Bila ikam selalu bersyukur, terima kasih lawan aku ya Tuhan, tambah terus nikmat itu. Minimal jar ulama kada bakurang, istiqamah. Amunnya balabih, barajin, besugih, misalnya bertambah terus nikmatnya, itu dasar bujur bertambah katanya. Minimal kita itu ada terus di dalam kegiatan-kegiatan agama, di dalam kegiatan-kegiatan yang baik-baik, ada orangnya, ada kita. Nah itu alhamdulillah minimal istiqamah. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah itu ya Nabi harap pada wali, intinya kenapa ya karamat, 1000 karamat. Nah, apalagi nang wajib ini kita mengawatu istiqamah. Nah, kemudian kembali kita menyambung pelajaran kita membaca kitab Al-Mawa'izul Usfuriyah sampai kepada semalam
i'lam anna fis sadaqati sabu khisalin awwaluha anna sadaqata tafuqu raqabatak. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala wasani annaha tabibuka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bis sadaqah wasalis annaha sarat harisuka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hassinu amwalakum bis sadaqati. Nah, kemudian kita membicarakan yang keempat pulang. Yang pertama semalam sedekah itu ujar ulama melepaskan bahu engkau daripada api neraka. Nah, semalam kita jelaskan sudah, bila ada anggota awak kita yang dibebaskan Tuhan, ya Allah, dibebaskan Tuhan nih, mata kah, telingamu bebas daripada api neraka aja Tuhan. Itu kadanya telinga aja seawakan maksudnya, karena telinga ininya kadang muta pisah daun awak, mata makinnya lagi. Ini yang disebut oleh ulama adalah balikat nih, bahu kada disiksa oleh Allah, maksudnya sampai ke batis-batis saya sudah. Dalilnya jar Nabi kita inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala. Sungguhnya sedekah itu sungguh menolak 70 pintu daripada bala. Nah, bala itu nang kada nyaman tuh bala karena paling kurang sudah kita sebutkan semalam, bala itu galau. Nah, kebalan itu galau, memperkirakan tuh, nah duka cita ada kita tuh, kayak apa hari ini aku aja hari pinano ya, nah itu ujian tuh, itu ngarannya balanya. Jadi kalau orang nang apa namanya nang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala bala ini nih, ya tadi paling kurang ini tuh ada pikiran-pikiran nang kada nyaman di hatinya sehingga tepaloh kenapa yulenya. Nah asal ada beres tuh nah urusan lah. Nah, jadi itu diantara keutamaan bersedekah ditolak Tuhan paling kurang duka cita. Yang kedua semalam, sedekah itu adalah tabib engkau. Tabib itu kita dokter engkau. Nah, jadi apalagi yang memang biasanya bila orang tuh pernah mulai garing lo bersedekah ya, kalau lagi sehat kada bersedekah pas sudah mulai pinanang dipunis orang rajin nambah sedekah ya bagus saja juga itu penyembuh dokter itu. Nabi memadahkan dau mardakum bisadaqah aja Nabi, obati penyakit engkau itu dengan sedekah. Dah ini Nabi ini pasti bujur sudah, karena Nabi ini semua gerakan sidin mulai Nabi jadi Nabi itulah sampai meninggal dunia itu semuanya itu wahyu barataan, semuanya atas gerakan Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ujar Tuhan. Wa ma yantiqu, Nabi ini kada berucap apa-apa anil hawa, daripada hawa nafsunya. Apa nang diucapkan sidin itu kada ada hawa nafsu, ada dari diri pribadi, artinya dari ampun saurang itu kada ada. Semuanya daripada nama, daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi berucap, ujar Nabi, dau mardakum bisadaqah, obati penyakit kamu itu dengan sedekah. Itu hakikatnya Allah nang bersuara itu, Tuhan nang menyuruh. Namun sudah Tuhan menyuruh, artinya kada usah ragu-ragu lagi, kita sudah insya Allah mungkawat kita kada insya Allah kada pasti, ujar Tuhan jamaah tabligh itu pasti dan pasti, yakinnya pasti dan pasti kita. Bila Tuhan tuh, bila la'allakum tuflihun ya, la'alla itu memang harapan, la'alla litaraja, mudah-mudahan jadi orang beruntung ya, mudah-mudahan jadi anu. Tapi kalau Allah Ta'ala nang berucap la'allakum tuflihun, pasti dan pasti engkau beruntung. Apakah la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu jadi orang nang takwa. Secara umumnya memang kalimat la'allakum, la'alla itu tuh bagi kita mudah-mudahan maknanya. Tapi kalau Allah mau ucapkan la'alla itu pasti sudah. Kada tuh bang, kada kawak kada tuh bang sudah. Nah ini sama lawan Nabi kayak itu juga. Cuma kadang-kadang keyakinan kita ini amunnya Quran ya kah, amunnya hadis, bah belum tentu juga kalau jar. Tapi menang dokter yang menyambat pasti benar tuh. Dia minum obat gini pala, ini obat ini.
Mungkin wani lebih mau japakan bah diberi obat nih. Bujur aja kampih minum ini gitu. Peraya aja dokter. Jauh sana aja nah sarikinya tuh bang ya. Yakin benar kita pian minum ini Pak Haji, pian minum ini Pak Ustaz, pian minum ini Bu aja. Nah dicatatkan resepnya semuanya kita tukari. Wah minum kalau tahu nak kada bisa mau obat gitu pisang minum. Pisang, picik hidung lah diapaikan dipaksa lah. Ini obat tahu lah, kemudian kamu ampe kan aja. Padahal nang bocap tuh lain Tuhan kada itu, dokter itu. Tapi kalau nang disampaikan oleh guru-guru kita, oleh ulama-ulama kita, Allah berfirman dalam Quran ini. Intinya aja yang berbegawi juga ayahnya aja nah. Kada kok kayak jangan kayak itu kita seharusnya itu nang lebih diyakini. Makanya guru kami ya Syekh Nuruddin Yasidin. Amun kita nang beilmu nih kada meyakini Quran, kada tapi talalau yakin lawan hadis Nabi. Kira-kira siapa lagi nang mengamalkan Quran hadis itu? Mungkin nang beilmu nih jadi kada yakin lawan Tuhan, kada yakin lawan Nabi. Kira-kira nang mengamalkan siapa lagi? Ada lagi sudah menurut orang jahil wajar aja kada mengamalkan. Tapi kalau orang nang beilmu jadi kada yakin juga siapa lagi nang gesan siapa lagi ilmu itu. Nah itu jadi pokoknya bila Nabi memadahkan yakini aja tagawi kada tagawi itu belakangan urusan itu. Nah kemudian yang keempat warabi'u annaha tudfi'u ghadabur rabbi, bahwasanya ujar ulama sedekah itu tudfi memadamkan marahnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Tuhan itu kada jadi sarik. Nah, pemarah tuh ya kada dapat rahmat. Bila Tuhan tuh sarik kada bakal dapat rahmat sudah. Artinya bila kita itu katujuh bersedekah, katujuh menyumbang, katujuh menjamu tamu, katujuh mentraktir kawan, katujuh artinya kita nih ada nang kita beriakan lah lawan bukan hanya harta tugasan diri kita aja, bukan hanya nang makanan tugasan kita aja. Nah itu insya Allah selalu dapat rahmat Allah. Kenapa ya? Karena dia terhindar daripada marahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka marahnya Allah Subhanahu wa taala itu ujar ulama ya kada dirahmati, kada dapat rahmat. Rahmat itu tuh ujar ulama diantaranya biasanya diantara rahmat Allah taala itu hati kita nih lah dibukakan untuk beribadah, itu rahmat ngarannya. Ya jalan tadi kawas sembahyang subuh, kau berzikir, kau mandangar pengajian, rahmat beikungan itu sudah. Itu nyata sudah, itu sudah dapat rahmat dinyata. Tapi kalau kita misalnya tuh lah ya nih subuh nih nah jam ini belum bangun lagi nih, ada aja nang kada bangun lagi, kada bangun maka saparanakan nah pula misalnya tuh bah apa lagi menyambat tuh jangan marasa-rasa asam janar aja. Ini yang kada dapat rahmat ngarannya orang berbagi rahmat dapat pahala ini dapat ini berbagi ini promosinya kuat benar subuh ini. Ya lah, nah kita kada dapat, ya kada dia itu karena kada dapat rahmat ngarannya. Zuhur gini saya kan sembahyang pulang, asar udahlah sembahyang lah. Saya sembahyangin apa gerangnya udah nang 20 tahun kada sembahyang zuhur kada apa aku aja. Nah itu kan udah ya ada dapat rahmat tuh ngarannya. Bila sudah dalam dunia ini kada dapat bahagian orang berbagi rahmat nih di akhirat makinnya kada dapat. Kalau sudah di akhirat Allah Ta'ala tuh berpilih sudah. Kalau dalam dunia ini sifat rahman Tuhan tuh semuanya dirahmati oleh Allah. Nang sembahyang kah, nang kada kah, nang pasian kah, nang nakal kah, nang penjudi kah, bininya tetap setia, anaknya tetap pasian lawannya, rezekinya diberi Tuhan. Tapi kalau di akhirat itu kada lagi sudah. Itu bapalihan Tuhan sudah, siapa nang pasian dahulu itu bang disayangi, nang kada masih kada. Itu keadilan Tuhan sudah, itu sudah di akhirat itu sudah. Amun wahid ini kita kawah aja bujam ndak aja jurai kada tapi anu aja, tapi alhamdulillah jawabannya syukur juga nih. Alhamdulillah aja aku aja bini gue gen sayang lah aja ini aku nak kawin pulang nah ya nah situ aja pina nang kisah nang parajin sembahyang kawin berucap sedikit aja disipak bini sudah aku nanya kisahnya ya kisahnya tuh kayak disayangi Tuhan aja, hati-hati nang gitu. Hati-hati itu istidrat ngarannya lanjuran karena kebanyakan dosa biar hanya gawe
kumpulkan, catat, jangan sampai taliwat jatuhan oleh malaikat. Catat gawiannya, napa hajinya dapat napa haja, nikmat-nikmat catat. Pastinya nih itu kita menyakiti di akhirat kita. Catatinya. Nah, dapat bangga, tertawa macam-macam. Lalu akhirnya perasaan seorang disayangi Tuhan, padahal maksiat bilang setimbun seorang aja menggawinya. Kalimatnya keluar, sombongnya keluar, ininya keluar macam-macam. Nah, iyalah tertawa aja situ, nangis tuh bang ini di akhir kita. Ada kita nang penyembah yang rajin minyak kita bang pian-pian ya kita yang mudah-mudahan gitu nah. Ya Allah, marah seadanya aja Tuhan beri napa kakada dapat kakada di dunia nih, tapi itu pasti di akhirat dapat. Pasti sudah janji Tuhan apa ya? Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Nah, ya, asalnya kayak itu. Wa man ya'mal, siapa aja ya Tuhan beramal khairan kebaikan yarah. Yarah itu bahasa Arabnya melihat engkau. Pasti melihat kan hasilnya. Tapi ada ujungnya wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah juga. Bila beramal biar sedikit nang kada baik melihat aja, apalagi banyak mungkinnya ya lagi nang sedikit aja kelihatan. Nah, jadi kita kumpulkan nang khairan aja, jangan melihat hasilnya gitu, jangan melihat hasilnya nang kada baik bang melihat juga. Nah, jadi orang nang murahan itu disayangi Tuhan intinya. Orang nang ketujuh bersedekah, ketujuh manjamu, ketujuh ini nang baik-baik lah. Nah kadinya aja surangan itu banyak dapat rahmat Allah. Lihat aja ben orang nang ketujuh bersedekah itu talahin hidupnya nyaman aja. Dunia jadi sayangi ya kan. Bahkan ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ma ja'alallahu waliyan illa ala sakha wa husnul khuluqi. Tidak menjadikan Allah Subhanahu wa taala akan seorang wali kecuali dia besi dua sifat. Pertama murahan, nang kedua akhlaknya baik. Ujar Guru Sokmul Bahari, pemurah dan tidak pemarah. Akhlak baik itu ada penyarikan. Imun pian adalah orangnya sudah murahan, baikan, kekawanannya ketujuh mengawani, ya Allah. Anak mau kayak duit tadi hulu sidin, ya bayar aja. Orangnya pulang ada penyarikan ulang. Hati-hati kalau kurang wali sidin. Itu Nabi madahi. Wali itu cirinya dua. Pada tama murah, pemurah, nang kedua aja guru bari tidak pemarah. Ada kita ini ada nang pemurah, penyarikan. Ada nang orangnya baik, benar sabar, benar cuma umah pemalar, benar. Ngalih ini wali ini. Nang kedua-duanya ini ngalih benar sebab pangkatnya wali sudah. Pangkatnya wali jadi apa namanya itu ibadah pada sini biasa-biasa aja cuma masjid sana sidin, langgar sana sidin, kemudian pulang napa ngarannya. Nah, nang segala-gala di masyarakat sidin apa no. Cukup sidin sorangan aja di kampung, hidup kampung sudah. Wah, luar biasa itu. Ada kita ini banyak aja ya Allah, cuma ya kayak itu Bang. Alhamdulillah jaka sorangan-sorangan alih juga. Alhamdulillah gotong royong ya Allah sama-sama. Nah, jadi itu napa ngarannya adalah kelebihan orang nang murahan tadi tuh bisa jadi walinya. Jadi ada orang penaka tujuh penyumbang tuh kita minta doakan aja lon sidin minimal sidin tuh nambah amin amin ya amin akan barang supaya pengabulan ya lah. Kenapa ya? Karena itu tanda-tanda. Nah, cuma jangan juga bang, seorang nih wali siapa aja mengaku pulang itu. Nah, jadi itu cirinya. Kemudian nang kalima annaha ulfatun lil ikhwan. Bahwasanya sedekah itu apa? Ulfah lil ikhwan, melembutkan bagi kakawanan. Nah, maksudnya artinya bila kita itulah penyedekah tuh, kakawanan tuh lawan kita lembut. Arti lembutnya itu ya tadi tuh Bang sudah barikit aja lawan kita tuh bagus saja. Mana dalilnya? Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu hadiyatun tahadu tahabbu. Sedekah itu adalah hadiah. Sedekah itu hadiah. Oleh karena itu Nabi tahadu, berhadiah-hadiahlah olehmu, maka saya akan saling cinta mencintai. Ini diamalkan oleh buah nang orang hendak nang
buat orang nang pemuda-pemuda ya Allah bila hendak supaya binian itu ketujuh hadiahinya jangan kembang kan apa dikirimi gula batu ke coklat kenapa kah. Nah, kina kan ada lawasnya 2-3 kali 4 kali sayangan timbul di hatinya sudah. Itu Nabi memadai jangan begitu hadu tahabu berhadiah-hadiahlah kalian saya akan timbul rasa cinta kalian. Nah, kita jadi apa namanya itulah karena nang saling makanan rancak kita kena undangan macam-macam kena apa kan kumpulan. Nah kumpulan di makanan tuh lah sehingga hati kita tuh jadi satu nyaman rasa dang sanak rasa saudara aja nang boleh di masjid itu aja rasa nyaman bana itu aja puler bulik apa menang ada terus yang disorong ya lah. Nah jadi diandak Tuhan ulfah tuh kelembutan hati. Nah, makanya dulu tuh ada di kampung dia muntah itu dulu ada ajaran sesat ya Allah nabi palsu segala macam-macam jadi diusir orang anu tadi apa menang membaca Isra Mi'raj itu kada lagi nabi nang naik sudah waktu aku naik langit pertama betapa Nabi Adam orang Nabi Muhammad kalau ada lagi kesan Nabi itu inya nang naik sudah sampai aku bertemu Tuhan sampai aku ini murid-muridnya kan sembayangan lagi sudah. Jadi lalu napa ngarannya diusir orang nang anu nih nang ajaran sesat tadi diusir orang dan gurunya mancam kita serangin kampungan itu kita sarangin sebadataan yang mulai Tanjung menyerang bahari itu kisah tahun nang belum 2 di tahun 19 berapa kak. Nah habis itu jadi je orang kampung sini kayak apa guru kita menghadapi ini ada nang kahur gading isi awak minum nang apa ngarannya tuh nang buntalan ada ini ada tahan timpas macam-macam soalnya bubuhannya tuh tahan orangnya. Jadi itu kan guru wadah kami kini aja mengawah kita mengawah banyak-banyak berapanya toko ini berapa bawa pasukan berapa mobilnya. Nah, apa kita siapakan makanan beli ayam kumpulan. Nah, tapi lading parang-parang siap sudah di bawah-bawah parang ini kalau menyerang itu. Jadi kayak apa bila inya datangan kita jadi suruh makanan. Nah, kada lawas masakan rame yang lah itu datangan makanan dulu yuk makan kan mulai Tanjung kelaparan sampai ke Amuntai yang lah mau menggencang makanan jadi jagur apa kita nih apalagi kamu sudah kanyang nih apalagi aja bulikan lagi kami aja bulikan lagi sudah kada jadi bakal lahi gara-gara makanan bersedekah tadi Tuhan. Nah, jadi kira-kira bila nampina orang tuh mina sarik-sarik macam-macam bawa makanan bui makan hampir mau menyambut ya kerumahan makanan pada aku sangkal bang ya cuma baru lapar kayak bayu leja nah mau menyuapnya nasi kita tadi maunya makan bawa ya bakal lain pasti kalahnya sudah tapi napa ngarannya pasti kada mau anu deh kada nyambung parut kanyang dah berikan lagi sudah. Nah jadi itu ujian Nabi SAW bila kita bersaling bersedekah tuh ada Tuhan mengandaki penyakit bukan penyakit rasa cinta diandaki Tuhan bila orang saling hadiah itu timbul cinta. Nah, itu memberi aku jam mulai kelas 1 SD ku beri kambang terus sampai senawiyah diberi ulang sampai anak ditukarakan sepeda motor. Nah kalau kau menolak lagi biniannya sudah karena kawal lagi biar jujurannya dah terimanya tak banyak nah seawakan dimakani seorang aja terus ya lah nah di bawah dihutanginya bedahulu sudah kekanakan biasanya napa saja amalannya supaya aja supaya ketujuhnya duit kededenan disedekahkan jadi kita bahadiah patihah aja kita telah kita ila husan ila rohsi bin sian al-fatihah rohnya dihadiahi rohnya tuh nang iyanya nang tengah malam berjalan ke marasa ya Allah datang sekalinya nah itu hadiah roh dah. Nah jadi sedekah itu jeung Nabi mah ulah sayang. Yang keenam anna hariqatun fil qulub sedekah itu menipiskan hati artinya hati nang itu tipis benar kadang magan apa jika kita tuh perasaan tuh langsung ada aja. Nah baca Nabi man wajada bi qalbihi kasawatan falyansyuris sadaqah
Siapa yang mendapatkan di dalam hatinya itu keras, maka hendaklah sebar dengan sedekah. Hendaklah kerasnya tadi itu dihancur dengan sedekah. Nah, jadi mun kita nang pengarasan, sombong, gaya nang wah ya harat tupang sedikit, bila nang tasintari muhasidin tampar sidin langsung. Apa jangan-jangan itu pengarasan ngarannya. Nang karas nang menurut agama apa ya kada beribadah ya kada mau nang diga guru ya kada turun-turun juga disindir sudah kada turun juga merasa juga lain aku juga jarna itu karas ngarannya ada tahu ya punya ada apa siapa aja biar nang Jibril kan datang pada masih juga aku jar apalagi manusia aja nama madaya aku Jibril turun ke sini menasihati aku kada aku terima aja itu karas bujur gitu ngarannya itu dirundap aja lagi ya lah, kita ini kan sebenarnya subuh ada malam anu ada guru anu datang mana nasihati akan masih kada tampus-tampus juga lagi ya apa itu ya karas ngarannya nah tapi kan sudah coba sedekah macam-macam kada ikhlas berarti jahbib semalam bila kesan kita ibadah inilah kada berkesan berarti ada tuh salahnya di dalam tuh salahnya di dalam tuh. Nah, jadi mun kita pinakulin apa ya aku pinakulin sembahyang apa ya aku dah bawa duit bismillah siapa kana mungkin kawa manusia diberi barang kucing barang ditukarakan iwak karing ya Allah nah, sedangkan lawan orang kucing lawan ayam lawan apakah niatakan supaya aku nih hati ini lembut supaya aku nih pasian supaya tabuka dapat hidayah niatakan itu maka palian suri sedekah hancur ya Nabi dengan sedekah angkarasnya tadi itu. Kemudian yang ketujuh, annaha tazidu fil umri. Bahwasanya sedekah itu menambah umur. Menambah umur. As-sadaqatu tarudul bala wa tazidu fil umri. Sedekah itu ya Nabi menolak bala, menambah umur. Tapi guru aja nang semalam tuh haji si anu tuh mah baikan benar kedesan 40 mati sih dia ya. Ada banyak kalau orang nang itu nang penyedekah, nang penyumbang, nang bahari-bahari Tuhan. Meninggal langsung sidin padahal sidin itu nang hidupi langgar sidin juga, nang mani masyarakat sidin juga. Meninggal aja sidin ya. Nah, ujar ulama, amun inya napa ngarannya? Amun inya umurnya secara zahir handap itu tuh takdir nang kada diubah. Tapi ada umurnya nang panjang terus. Pertama sebutannya ngarannya tuh sampai turang tarus kayak umur panjang kayak hidup lagi kita kadang-kadang terlalu hanya ada arwah si anu aja nah tuh kayaknya hidup lagi dari si Dinam menang anu sekampungan orang pada situ 10 tahun mati sudah tapi orang menyambat-nyambat ngarannya tarus dari si anu bernama jangan anu aja si Din sapi seikung rajin maulitan aja iya udah kami gan si Din juga aja anu aja pada situ meninggal 5 tahun nah panjang umur ngarannya karena gawir tuh baik satu. Yang kedua aja ulama pertama tadi umurnya diserba panjang. Munnya meninggal cepat juga sebutannya ngarannya harum tarus sepanjangan. Yang ketiga pahalanya tuh berumuran. Tinggal masjid nih ya kalau nih mulai masjid nih nang tanahnya siapa bahare. Wah ini kita ramai tarus masjid sini nih ya Allah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Wah mengetek warasin tina dikubur lagi. Panjang ngarannya. Orang satu mata aja dapat nasi sepiring, zuhurnya kada dapat apa-apa lagi. Ada nang penyumbang nang di masjid ini misalnya siang malam dapat terus zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, jumatan, saban hari. Nah itu panjang ngarannya itu. Nah jadi pilih aja bagus saja barakat. Jadi mudah-mudahan kita panjang umur ya karena mudah-mudahan sebutan kita mun kita mati baik kemudian amal kita diterima Allah Ta'ala sehingga apa yuk mengalir terus pahalanya sampai kita membawa ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Ta'ala amin amin ya rabbal alamin demikian kuliah subuh kita karena kita di sedikit sebelum makanan tahlil insyaallah demikian yang kita sampaikan kalau ada salah minta maaf wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stausubakum